Sikukhonze injongo yakho, injongo yakho, Somandla, ukuthi sikukhonze. Ukuthi sikukhonze. Injongo yakho, Somandla, ukuthi sikukhonze. Injongo yakho, ukuthi sikukhonze. Injongo yakho, ukuthi sikukhonze. Injongo yakho, injongo yakho, ukuthi sikukhonze. Injongo yakho, injongo yakho, Siyabingelela lapha Yesu. Haleluya. Okay, vaka. Siyabingelela tinceku tenkosi letiphakathi kwethu. Ngiyacela ukuthi ngithi ngetigaba tabo inkosi inibusise. Sibingelele ke bomake bonke egameni lika Jesu. Sibingelele bosisi nabobhuti ngegama lika Jesu. Ngijabulile maka sabasukumisa sebasukume ba bobhuti basukume ngenjabulo lenkhulu la. Sitobabona kutsi bakhona in le youth. Hallelujah. Aseyisukume it's just the boys. Sibabone kutsi bakhona. Eh? Kuyawa Nkosi. Okay. Asikaniboni kahle, asenisukumeni bobhuti. Hallelujah. Siyabonga. Amen. Ngicela sibone ama girls ukuthi akhona yini wona. Oh, Heavenly Father. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. Ngibingelele ke tipika talomhlangano babegule who is my pastor nababemvubu angithi Amen. Siyabonga kakhulu. Mina ngingilomncanyana ke kunabo. Bona ba bafundisi bami, inkosi inibusise. Mina nje kuthi dwe angite ngimane ngimele youth. Amen. Siyabonga kakhulu enkosini lebona kuhle ukuthi kulomnyaka kube yi-local, kube bantu bakule region labatoshumayela, inkosi inibusise. Ngicela ke ngekucala ngekuthi nje sinikwe theme ngingake ndibufakazi bami ngoba ngiyafuna ukuthi ngifakaze into uva ukuthi ngiqhamukaphi. Amen. Kune theme ke lapha leke lethi uyifundzile sisi, kusho ukuthi Luke chapter 19, ngicela sicale kulo 11. Luke chapter 19 from verse 11 sitova kahle kuyofika kulo 13 ukuthi kuthiwani. Sabe sesiyathandaza. Amen. Sibuka nje le theme ukuthi sinikwe i theme, i youth ine theme yayo. Luke chapter 19, verse 11. At this time, Jesus was getting close to entering Jerusalem. The crowds that followed him were convinced that God's kingdom would fully manifest when Jesus establishes it in Jerusalem. Qhubeka. Verse 12. So he told them this story to change their perspective. Once a wealthy prince left his province to travel to a distant land where he would be crowned king and then. Before he departed, he summoned his 10 servants together and charged them, "I am entrusting each of you with $50,000 to invest while I am away. Trade with it and put the money to work until I return." Verse 14. Some of his countrymen despised the prince and sent a delegation after him to declare before the royals, "We refuse to let this man rule over us. He will not be our king." Verse 15. Nevertheless, he was crowned king and returned to his land. Then he summoned his 10 servants to see how much each one had earned and what their profits came to. Verse 16. The first one came forward and said, "Master, I took what you gave me and invested it, and it multiplied 10 times." Verse 17. "Splendid! You have done well, my excellent servant. Because you have shown that I can trust you in this small matter, I now grant you authority to rule over 10 cities." Verse 18. The second came and said, "Master, what you have left with me has multiplied five times." His master said, "I also grant you authority in my kingdom over five cities." Verse 20. Another came before the king and said, "Master, here is the money you entrusted to me. I hid it for safekeeping." Verse 21. "You see, I live in fear of you, for everyone knows you are a strict master and impossible to please. You push us for a high return on all that you own, and you always want to gain from someone else's profits." Verse 22. The king said, "You wicked servant, I will judge you using your own words. If what you said about me is true, that I am a harsh man, pushing you for high return and wanting gain from others' efforts, why didn't you at least put my money in the bank to earn some interest on it?" Verse 24. The king said to his other servants, "Take the money he has and give it to the faithful servant who multiplied my money 10 times over." Verse 25. "But master," the other servants objected, "why give it to him? He already has so much." 26. "Yes," replied the king, "but to all who have been faithful, I will give even more to them. And for the other ones who have nothing, even the little they seem to have, I will take from them." Verse 27. "Now, bring all these rebellious enemies of mine, who rejected me as their king, bring them here before me and execute them." Amen. Ngicela kuqala ngala sengakathandazi bazalwane. But nje lengulandzile kwekuthi thank you ku committee kwekuthi sakhele le theme. Ngathi this is the right time. Lo lapha kukhuluma ngale noble man, angiwathi lamanye kuthathini. Kodwa i straightforward message ithi Jesu usinikile wathi, "Occupy until I come." NguJesu this man. Amen. Njengoba each and everyone unikiwe kwekuthi naku lengikunike kona. Lo munye unikwe ukucula, lo munye unikwe ukunakekela and so on. But uthi lento lonikwe yona, use it. Don't sit down ube quiet about it. Amen. Lapha lengikutsandza kwekuthi nasabanikile, ubanika intfo lecishe i-equal, kude lonikwe lokukhulu kunalomunye, kodwa kudependa kwekuthi how do you use it. Njengoba nibasha, how are you using your salvation? How are you using insindziso yakho? How are you using lenkholo yakho? Lisho njalo mbambambamba. Amen. Nakabuya Jesu, njengoba buya lo noble man, ufike uthi, "Sengibuyile, ngicela kubona ukuthi wenteni." We are towards that point la khona Jesu atawuthi, "What have you done with what I have given you?" Amen. Lokhu lekakunike kona, use it, kodwa use it ume ku right position. Amen. Kuthiwa ke efika ke le chance, wabe sengiloyo uyaletha lo wende kakhulu, wathola double, lo lomnye wenda wa. Wathola 10 times, angithi? Lo lomnye wathola 5 times. Lo lomnye wathi, "Ngikwesabile mina ukuthi uyindvodza nelelaka, ngafihla." Kwathiwa nawe-ke lokhu lokuncane lebokunikwe kona noma bowutikhobosa sowuyemukwa-ke, sekunikwa lo lothole lo wende kakhulu. God is coming back. Noma konke sikwenda, but let's bring back our minds abe sound kuthi where are we and where are we going to. God bless you. Ngicela kukhuluma bufakazi bami-ke. Bengikhuluma ngetheme kuthi ngiyintombatana lesindzisiwe, ngitalwa nje ngumfati wakaMkhwanazi. Ngikhulele esontfweni, ngifuna kuveta lokho. Ngikhulele esontfweni, kunelisontfo, kunemasontfo ethu, angithi? Kunelisontfo lasekhaya. Sivuka siye esontfweni, but asikasindziswa. Ngifuna kuqala lapho. Lesontfweni lami ke siyaya every day bo Sunday, lalidutane nasekhaya. Yayi lokwa bekukhala emabhele ekuseni, kuthiwe nqe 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 nqe, angithi? Noma lo akakholwa umuntu usesipotini, kodwa yayisho ukuthi it is time for church. Isinayikhala lebheli lelisontfo lami ekhaya kusetulu liphasi, sheshe sive kuseyangena inkonzo. Siphume sihambe siye esontfweni. So I grew up in the church. Sisakhonta ke sehleti kuleli sontfo lami from Sunday school. Ngifuna kusita nabo thishela ba Sunday school. Ka Sunday school kuleli sontfo lami kwakuthi ngaChristmas kwentiwe i-Christmas tree. Bese kufakwe ama present la ngaphasi. Athi angafakwa lama present bese kuyabitwa abanikati balama present. Being kids ala isontfweni, we thought nathi we are supposed to have this present. Kani ama present asiwati avelaphi. Lokho kwangenda ngangakho, kwacishe kwangenda ngangamukeli Jesu. Amen. Ekhatsi esontfweni. Lama present abese angafundwa fundwe, sibone bathatha bonke la esontfweni. Khuluma yabo thisha aba Sunday school, be careful how you treat the kids. Bese sine aphela kodwa singakatholi. Sikhalele make to come nice. Sicabange kwekuthi thina sikatholi ngani ngoba lama present phela betholwa. Kani lama present akasawo wonke umuntu. I thank God ukuthi nakufika ema present banikwa bonke bantwana and make sure ukuthi kude loba remain behind ngoba ni mix esihogweni. Mina ngathi kude Jesu. If kunema classes kukhona labanganakwa, khona laba ngabuka ngathi ayikho lento yabo mama. Amen. Sisachubeka nekuloku sekuyefika lapho khona ngiyimosha khona ngemithi esikolweni, ngimixe esikolweni lesidulile. Ngibuye nasendlini lephuwa. But I didn't know, ingqondo yami was not sound ukuthi uyathi ukuthi kwakhiwa ifuture yakho la utatimela nga 2 feet. Bendela abatali sina sebahambile ukhone kuma. Amen. Hayi, sengiyemitha, ngibuye ekhaya ke sengidela umntwana. Makwami sekushona bhuti wami, bayamsonza. Uyafunwa, uyatholwa. Nasatholiwe ke uyangcwatshwa. Sekuta ke balesine. Sengisita bomake. Nabe fika balesine bomake bakuleli sontfo lami. Bafike bakhuluma konke lokubi ngamake. Amen. Nakhona ngathi lesine akayuza ngiside. Ngoba ngibabonile bomake kufute kungabe bayeta batom encourage, befike bamba lo mkhulu umgodi. Nase bakhulumile, wakhuluma lo lady kabi kakhulu. Nami ngiyibhucile, ngihlete ekhaya, ngibuye esikoleni lesidulile. Wasina sacedzile kwafikwa intshwana nje ukuthi angithandaza ngikholwa. Ngathandaza ngathi, "Inkosi, uyamati make wami ukuthi uhlupheke kwa. Nguwe lo wathi ngcono. Ngiyabonga ukuthi ubalekile labo make bangamkhanzi. Ngoba make abethite angifuni bangikhanzi. Kodwa lokwakuviwe ngimi ngathi kungcono ukuthi make akakuva. Ngenteka ukuthi nangifika Assembly of God bathi lesine uyi evangelism. Wekungenisa imphefumulo, ngathi hawu, mhlambe kungcono khona. Kodwa nje abengeke angisite lesine because ngangibone bomake la bakhuluma strong, bamdestroy umuntu. Amen. Ngisindziswa njani ke? Ngisindziswa ekhaya semaboleleni, uyati mos nawe kuthi ubuye emaboleleni. Uyawati emaboleleni. Sekuba khona bhuti wami lo labanye they don't from ngathi a very poor family. Kusho ukuthi sibuya different poor families nje, uyakubona lokho. So nasema nase. Angikakholwa, but kwenteka ngenhlanhla lenhle, one of our kids ekhaya wathenga nje imoto. Uyabona ukuthi ngummangaliso ukuthi le lapho kuphuywe khona bese kuba nemoto. We're so excited kuthi hayi, one of us has got a car. Bhuti wami nemoto, mina I'm the only girl ekhaya, bobhuti bangu-five, ngilamabona ngiyi-last born. Bese sigibela sonke kule moto, siyavakasha. Nasivakasha size siyofika kalobamba, asathi nekuthi siyakuphi. Nasifika lapha kalobamba sekunelisonto, sijabuliswe imoto lensha. Bekusesikhotha lapha kude tindlu. Nasifika khona sehle emotweni, bese nje ngiyahamba hamba ngathi ukuthi ngihambelani, but ngisahamba hamba kuqhamuke liphimbo lithi, "Maye, nijabulile kakhulu, nani ngafa ningabhekaphi." Kwangathi kukhona into lethi zi la kimi. Amen. Khona lapho bese liyakhuluma leli phimbo lisicela lamandla lenginawo ukuthi ngikunike wona. Angimati nalomuntu lokhulumako ukuthi uchamuka kuphi. Ngive lokuthi lo lokhulumako is not a normal person. Ngicalade ngoba ngimati lokhuluma esikhotheni, bese ngithi angiyawacela lamandla. From there I was no more the same. Bese ngithi kubobhuti wami, "Sijikeni sibuyele ekhaya." Balalela, baphuma, bagibela emotweni, sajika sabuyela ekhaya. But nangifika ekhaya, lamandla lengangiwavumile, ngangingathi ukuthi ngivuma ini, aqala sebenza. Amen. Siyaye enkonzweni, solo siyaye esontweni lamakwami. Angithi mina bengingakasinjiswa, njengoba nawe unelisonto lakini lamakwakho ye-Assemblies of God. Angithi nasiye esontweni siyowukhonda kuye. Ngisingefike esontweni, afike lamandla kuthiwe madimoni. Ngingadi ukuthi kodwa futhi engende njani. Kwagcina labanye kuleli sontfo kunetiketeji letingafanani, gcina labanye bathi siyayifuna le nto le kulento umntwana. Bahle bete ekhaya, ngeke ngibabite ngoba kususho kwekuthi lisontfo lelide Jesu. Nabe bete ekhaya, basi bangefika ekhaya, afike lamandla athi God banike lamandla, batolifuna wona. Ngibabambe tandla, labanye badzimuka, ngikwathi next kwentekani. Amen. Kuhambe kuhambe, ayi, athi makwami, "Uyangihlazisa le nto lokuwo lonayo." Uthi ungaphatha libhayibheli bese iyefika, ngingqono ungaliphathi. Nabefikile laba belisonto lami, ngilibeke libhayibheli lamake, basina befikile, afike lo muntu asibanike, balandzela amandla, bathunywa ngimdothathe amandla. Ngibathi tandla, behlelwe, ngingathi next behlelwa yini. Aphindze asimakayo, "Uyangihlaza, yini leli ngingenile?" Wathi ngalelinye ilanga ngihlete ekhaya, wafika lo muntu wathi, "Awendlule kanye." Ngisho kufika kwami Assemblies of God, yendlula kanye, utawubuya esontweni lakho. Ngabala lisontfo libambelana kunabomzala, nabosikoni, nabogogo, nabomkhulu. Amen. Ngathi mina, "Awulapha tonke ihlobo tami tigcwele la, nabe lana ngiyakhona." Ithi inkosi, "Uthi angiye khona kuphi lapho?" Ngizese ngive nangalesonto ligama lalo. Wathi, "Yendlula once, you'll come back to your church." Nangendlula la esontweni lami, ngoba lingasekhaya, kwakubuhlungu kakhulu. Ngendlula, ngahamba, ngawufika esandla. Nangifika esandla, ameni, nangifika esandla kuhlatshelelwe bese kufika engomeni yasekhaya, kubhedeshwe. Kanti mina sengingene kulomuntu, hayi, lo mbhedesho kunyakata intfo, ngirole phasi, ngihlete eceleni kwalomnye make lomuhle loswenkile. Lo make nasengirola, angimbathise, angibambe ente konke, noma sekungathi kuphelile, aphindze angivuse, angihlalise, angithintsithe. Ngambuka lo make, ngathi, "Unjani lo make ugqoke isigqoko lesikhulu, but akafani naleli sondo lami?" Ngoba khona bayakubuka nje, lo mnye angasho kusawubona lokunye lokucosha abazalwane kuthi ahlale eceleni kwakho, wente engazuthi ulipholi kani ungumuntu. Lo make wayithatha lempilo yami, wayidla. Ngabuka ngathi, "Hawu, mhloboni yamake le?" Ngalesikhathi kubhedeshwa mina ngehlelwa. Ngehlelwa ngeva ukuthi khona into legijimako, ngeva lokuthi nabayihlabelela ngathi sekukhona ema-instrument lehlukene lakhuluma la siswini sami. Ngarola, ngavuka, wangivusa lo make, ngahlala. Nasengihleti ngatimangala, ngeva ngi-embarrass ukuthi nginani, ngoba ngazuthi ngathi ngitoyenda lihlazo la, ngathi nekungadile. Wahleba kancane lo make, wathi ufike kahle, amen. Lo munye umuntu uyangena akhanzele abanye banakana, akhanzele omunye longanakani, longuyena ayi kuthiwa kukhona nasihlahla lesijutshwako, ukhanze ukuthi siphundise, nawuthi uyahamba sikukhube uwe phasi. Lo munye uba ngilesiphundi ekhathi enkonzweni. I found a right woman. Nangifika kulesi sontfo ke, hayi, ngehluleka. Nangibuyela kuleli ngeva ukuthi akufani. Ngathi hayi make, ngicela kuya kulela. Kwaba indlela lengide ngayo ye-Assembly of God. Amen. Ukhona lo nkulu. Nangifika ngikhanza a local pastor. Lo local pastor wami abekusonzelela kancane, unganaki wena ukuthi usonzelelwe, kodwa akhulume tintfo. Ngaleli langa wangifundisa, wathi ubote ejwayeta kwekuthi ungehlelwa ngoba uzilile, wehlelwe nje unormal. That was a best friend in the local church. Ahle athi na nangithi ngiyahlabelela, athi ngaleli langa uyovusa umuntu ofile. That was his encouragement. Yonke into abeyisho was building me up and making me something. Amen. Uma ngifika, lokwangimangalisa lolothite cela lamandla. Nangifika ngakhanza kusilo local pastor, nangabe kunesilingo semuntu la enkonzweni, abengasho ukuthi uyalingwa, abethi God is testing the emandla elibandla. That was his language. Athi God utowutest emandla elibandla. Ngimangale, ngithi hawu, babe kanjani? Kwakunebantu la labanye bangatholi bantwana, athi akulingwa lokho, kutowutestwa the power of the church. Wasifundzisa ukuthi this is not a normal place, there is power here, and bantfu nabefika they must test the power. Uma bangayitest le power, bagcwele tilingo, batawubuyela etinyangeni. We would fast for somebody lohlangene nenkinga, kufaste libandla lonke, kulandwe emandla so that everybody could see ukuthi there is power in this place. Kwakunalomnye make ahlupheke kakhulu, ahle fika babe a-encourage lo ma kwefika, wangithanda nangifika enkonzweni, ahle angitshela ukuthi hayi queen, kunetinkonzo mntwanami, Monday i-prayer, ngafundiswa nguye khona, Monday i-prayer, Tuesday i-choir, Wednesday kungena tintfombi, yabo, uyakubona lokho. Asho Thursday i-youth. Ngimangale ngithi kodwa lo make, nkosi yami, kodwa ngihlolela nje, unginake nje lo make. Nawe kusasa ngitshela kunemandla isisi ubotolala kami, sitovuka siyenyangeni. Hayi, sihle sikhulume ekhaya. Abehlathi ke angifuni umuntu omdzala, athi hluphekile mnakeni, Nkosi, mulibadiseni lo maka. Hayi ke, sachubeka ke, wangitshela konke kukhonta, athi kunemandla, kunekota. Ngafunza lokukhonta, ngangivilapha kakhulu. Umuntu uyasitwa ngilabanye ukuthi azabe ngumuntu in the church. Ngagcina ngiyati ukuthi imandla yini, ikota yini, yini convention. Amen. Laba lebebahluphekile, lamandla lekathi lo muntu lapha cela lamandla, ngawataste inside the church. Wathi ngayeva ukuthi lamandla lekathita ngiwacele akhona la ngilethe khona. Lo pastor lo God, nangifika la athi lamandla, sathandaza. Lo mnyama akahlupheka kakhulu, ahlangibita kuthi angiyolala kakhe. Ngicabanga ukuthi uhluphekile, kodwa sisathandaza lamandla ayavula i-maximum security. Sithandaze ebusuku, afike God, sibhedeshe singalali. Afike God kanti utowuthi vulani maximum. Lo mfundisi wami lothite kuthestwa libanga abesenta kusiphushela ukuthi lamandla aphumele ebaleni singathathi tinhlupheko sithi vele ngihluphekile kuyawuhlale kunje. It is never like that in the church. Bangahlali bantu umfundisi angaboni ukuthi they need to see the power. Lamandla nguwo lasihlalisile because we have seen the power of the salvation. Libandla is not ordinary. Libandla, God is at work. It's a mystery. Singawuthathi libandla silento engathi i-social gathering. This is not a social gathering. There is power. Waweva lamandla noma uyahlabelela iyashintsha ingoma. Ishintshela kuwe eswini. Uve kwekuthi akusesimi. Somebody is singing. The power. Let's not change this thing. Siyente ibe normal. Hallelujah. Sathandaza kwathi after some years ngabona vula lijele kuphuma Lazarus outside. I'm not the same. Ungathi wena siyahlanya sabona thina emandla. Ngabona I'm sorry to call boma ke nhleko bathe bakuthiwa ngeke bathole abantwana. I saw her conceiving. Wathola three kids. The power. Uma bangawaboni then go back to the witchcraft. Njengoba nyalo we do the ordinary. Normal. Siphume sinormal. Can't be normal in an abnormal place. One day we will be accountable for this church. Hallelujah. Ngahamba ngabona nakimi ngabona emandla. Lomnye umnakethu wavuka sangamati wangenwa buthakathi. Walenza tinyanga ngabona ngangingathi ukuthi khona ema-light lagiquka abe red abe green abe blue. Ngabona into ekhaya embaphasa ajikijela tintfo. Ngamangala ngathi awu sitelwa sisu sinye, what happened here? Kodwa the power. Ngihambe ngiye kulesathu ngithi nangibuya ngikhanze tinyanga tihamba up and down. I stood with this power. Ngathi ngeke kwenteke ekhaya kithi. You know what happened? Wenda landze imikhiba yakaMowabi. One day the power yefika yalusinisa ema-joints akhe. Ngoba besolalwa nami kani ulwa naNkulunkulu. Kwaba loose everything. Ngatshelwa ngumakhelwane wathi your brother is sick. Ngathi mina awunani ngoba sekuyaliwa. Wathi uyagula baphume naye ngengubo. Khuluma ngalamandla. Ngembala baphuma ke na oh ngathi hawu ushonephi wathi angathi. That was Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Kwafika abantu bathi sowufile. Ungalwi nemzalwane. Ngalesikhathi asafile kuthiwa kwakukhala abantu labangu-3 bomake. Bathi abekhala athi yendlela labakhala ngayo. Kubuhlungu kakhulu ngicela ningilandzele sisi wami ngitoxolisa. Wesaba umkakhe kutakimi kutongilanza. Aphike kukhala athi kukho le ndlela lokukhalwa ngayo. Uma sikhala sithandaza it's not a joke. Wathi le ndlela lokukhalwa ngayo iyangilimata. Wagcina athi ngilenzele bomakela abagcoka ijoyini njengamakwami. Mhlambe batangisida. Wesaba nekubalanza yashaya. Akhona lamandla. Akhona lamandla. Ngathi the power, the power, it is victory over sin and purity divine. It is the power, the power, the power, the power, the power, the power, the power of the Holy. Yes, it is the power. The power, the Hallelujah. Siyabonga. Ngiyacela sifunze Exodus chapter 8 verse 1. Exodus chapter 8 verse 1. Exodus chapter 8, verse 1. Frogs over the land. Then the Lord said to Moses, Go to Pharaoh and say to him, Thus says the Lord, Let my people go, so that they may serve me. Hallelujah. Ngiyacela munye sithandazeni. Liphilile Nkosi livi lakho linemandla. Haleluya. Siyalebukela uNkulunkulu wethu ophilako. Haleluya. Ulethembile Nkosi nakule ntsambama. Ngokuthi Nkosi litasigucula. Siyalemukela uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Inkosi nibusise. Enhlitiyweni yami kuhleti njengoba le theme basinikile kwekuthi occupy until I come. Kuhleti kwekuthi enhlitiyweni yami uyatichuzela. You choose kuyikhonta inkosi noma kungayikhonti. Kube la phakathi kwethu. But it is by choice. Kuthi after sesijayivile senta konke utawuphuma njengaloba ungibongenile. Kodwa choose namuhla. Bantu labasha bayakwenta konke kodwa bakefiki lapho khona kufike lo muntu wathi, "Let my people go." Ngitowuthi kule convention, let the youth come back to God. Noma konke umdlalo besiwenta lishonile la. Very soon itabe inyathela entsabeni yemhlwazi. Tawuphela ijoke, tawuphela umdlalo. Let my people go. Konke sesikwentile. Are you going noma nisala Gibhitha na? Konke sesijayivile, sakonke sakwenta konke kwaba mnandzi. Are you letting go? Lokungakho lenyama yakho lekuhluphako wathi ngifuna Jesu. Let everything go. Hallelujah. God lapha ubheke ukuthi bonke labafika ensinsweni bayikhonta inkosi. Njengoba asho ukuthi occupy until I come. Ufuna useve ngaloku lekakunike kona. Wonke lofikile kumayele kwekuthi ayikhonto inkosi ngaloku lanikwe kona. Uma ngabe ufike wahlala wa-idlisha kanti kukhona lokuva kokuthi lomunye ubone na imbanje kokuthi ungathi ayikemi kahle. That is what you've been given. Sukuma ulungise lembali ngoba uyati God ukuthi njengoba itshekile nje khona lwakwenza kusinedimoni leliyento yabanje khona kungethu usebenteka. Let my people go. Noma besikhonta sisonza phuma ekusonzeni and go. Phuma eGibhithe ekusonza. Ngoba iGibhithe lento sibe joyful ngathi kumnanzi lentela kusiyenga ukuthi uma libonakalisa ilibo lethu we'll be ready. Siyawusala sisemasontweni. Hallelujah. Baka Israel lapha baholwa nguJoshua. Kuthiwa ngesikhathi saJoshua every Israelite abemkhonda uNkulunkulu. What about our time? What has made the youth not to worship the Lord? Kube besilingisa lo mfundisi wami labethi kutowutestwa the power aze nelongaboni losizanzane njengathi wawabona lamandla. People will not be the same. Bathi into nabangena bakhanza kwekuthi kude lo display lamandla. Bagcina banormal. Bathi kusho ukuthi we are okay. This is not okay. This is not okay. This is not okay. It's not okay. It's not okay. Kungena isijayive siphume uNkulunkulu angakasihlehle angakasiveleli. It's not okay. It is abnormal. It doesn't belong where we are. Kungena ama-foreigners. Afika sithengisela bu-foreigner, sathatha bona nathi. We are no more the same. But let's go back to the power and take out the foreigners. Ngoba sinawo amandla. The foreigners have never tasted the power. Kungako bakhuluma i-carnal mind. Logic. They talk about their education. This is not a place for your education. It don't sit there when, but not us. It has got no heaven. During Joshua's time, wonke Israel abemkhonta uNkulunkulu aphumile etithicweni. What has made us stay like this? Nalo abethi ungcwele ugcine kudilike ebungcwele wahamba uganwa. Because we are normal. Kuthi into ledlala lefaka emandla kuphela inkanuko. Instead what we do ivusa lenkanuko. Our styles. Hallelujah. Joshua ke ulandzisa ukuthi usukaphi naNkulunkulu. Muhle umuntu lombonile. uNkulunkulu angeme embi kwethu angakamboni ngoba nakeme embi kwebantu banika lokhu lekangakwakuboni and make them blind like ukhombisa tintfo timbi latilwile uthi ke eGibhithe nasebaphuma uthi let my people go bawutshela Faro we let us go let us leave this world sikhona siphila let us leave this world youth let everything go konke ama-imitations konke lama-style lesiwakopile they are not taking us to heaven haleluya kuthiwa ke uma ngabe akefiki lamandla umuntu lomusha uma ngabe anikamniki liqiniso kukhona into lekungamniki liqiniso kuyamgoga kuyambamba kumbophe kumbopha inside the church bese uyajola inside ngoba umuntu lomusha ufuna into ayive ukuthi nayo into yemandla you can't keep them ngemjayivo only you can't keep them in church when there is no word you can't keep us thina sifuna into eliphathekako ngoba khona umuntu okhuluma la kufuneka msina ngifika thintsitse le nto lela. Nangibuyele ekhaya, ngibuyele ekhaya kunamandla. If awuyithintsithi lento lela, ngibuyele emhlabeni boyfriend wami. Hallelujah. Kuthiwa tikhona tintfo letibamba umuntu lomusha. Sizathu ukuthi akefiki, uma akefiki ku let go. Hallelujah. Cela sifunze Exodus 8:25. Exodus 8 verse 25. 8 verse 25. Then Pharaoh called for Moses and Aaron and said, "Go sacrifice to your God here in the land of Egypt." Hambani niyosekhe qhuba qhubeka. Verse 26. But Moses said, "It is not right or even possible to do that. For we will sacrifice to the Lord our God what is repulsive and Usite unacceptable." Pharaoh, usite Sathane, jayivani khona la. Ndawugcina khona lo, you are not going to heaven. Shaya ntitayela khona la. And letitayela siyatijabulela, but we are not going further from here. Lizulu ngeke silibone. Nasathite hayi hamba nje khona la Jordan, not khashana. Labanye balandze nje umhlaba khona la, bawubisa khona la. Bagqoka semhlabeni khona la. Nakhona la inkonzweni seku acceptable some of the things. Uyabona lokuthithe ningahambeli khashana. Yentani khona le kodwa thathani iGibhithe. Funda lo 20 lo 25. Then Pharaoh called for Moses and Aaron and said, "Go sacrifice to your God here in the land of Egypt." Uyati Pharaoh ukuthi sinema sacrifices. ANkulunkulu futhi kodwa wenteleni la. Qhubeka. Verse 26. But Moses said, "It is not right or Akusirathi kwenda letintfo silala sikhona. Qhubeka. It is not right or even possible to do that. For we will sacrifice to the Lord our God what is repulsive and unacceptable to the Egyptians, that is, animals that the Egyptians considered sacred. If we sacrifice what is repulsive and unacceptable to the Egyptians, will they not riot and stone us? We must go a 3 days journey into the wilderness and sacrifice to the Lord our God as he commands us." So Pharaoh said, "I will let you go so that you may sacrifice to the Lord your God in the wilderness." Uyabona lapha ukuthi uthi uyadiscussa Pharaoh, discussa nebantwana bakaIsrayeli. Uyathi ukuthi Sathane udiscussa nathi tintfo. Nathi sitibone ukuthi athi hayi ungayenti le yenta nawo. Sithathe lokho Sathane. Qhubeka. So Pharaoh said, Ngifuna le part lethi sitawuphuma nebantwana bethu. So Pharaoh said, "I will let you go so that you may sacrifice to the Lord your God in the wilderness. Only you shall not go very far away. Plead with your God for me." Moses said, "I am going to leave you, and I will urgently petition, pray, entreat the Lord that the swarms of insects may leave Pharaoh, his servants, and his people tomorrow. Only do not let Pharaoh act deceitfully again by not letting the people go to sacrifice to the Lord." So Moses left Pharaoh and prayed to the Lord on behalf of Pharaoh. The Lord did as Moses asked and removed the swarms of blood-sucking insects Amen. from Pharaoh. Ngicela ngiyabonga njengoba sifunza la nawulalela kahle uthi Pharaoh cha ngiyeva ngaNkulunkulu wenu kodwa mkhonteni khona la eGibhithe. Ningaphumi. Kodwa laba bakaIsrael bebathi ukuthi uNkulunkulu ukhulumile wathi, "Let my people go." Asibuyisele bantfu uNkulunkulu. Amen. Ngiko bala bathi ngeke sende la. Sifuna kuphuma la sihambe. Uyabona ukuthi ngeke sikhone kuyikhonta inkosi la kuleli Gibhithe lesikilo. Ngoba lidla lobuNkulunkulu lesinawo. Nangabe wena naNkulunkulu ligcina likwenta ngathi nawe awusathikithi kahle la inhloko. Nawuthi uthi sekuvalwa inkonzo wehlelwe uNkulunkulu baphuma abantu bayamangala ukuthi ungenwe yini. Litawudla bungcwele lishiye si empty. Nase si empty we gossip only. We fight only. Kuyabonakala kwekuthi kukhona into le lesifike yaphuma kithi sayi inhale into lengasiyo yakithi. Lokucokotela is not ours. Ukhanza umuntu uhleba lana lana la. Nalana la ucabanisa abazalwane. Wakuphi wena? Wena uvani nebazalwane? Ufuna silekise lo lo ongakacabani naye lo sicabene naye sonke asimyekele. Sikuphi la? We are not in hell, we are in heaven here. Hallelujah. Uthi lapha kuthiwa abantwana baka-Israyeli bathi nabefika eBhabhiloni kwathiwa hlabelani tingoma. Kukhona ingoma leti leti silimatako thina. Kwathiwa hlabelani bathi ngeke sihlabele in a foreign land. Bahenga emahabhu. Siwahengile ngoba nawufika uyalalela kukhona into longayiva kusemagama afakani la ngekhathi. Kanti bekusinakuhlatshelelwa. Athi umuntu ungenwe emoyeni wami. Ilizwi lakho Nkosi yami. Sengi ngilambele wena. Ungene ubusekile. Ngihlanze ngihlanze moyeni wami Satholana nawe asa atholana nawe Jesu. Ngiqinise Ube nguwe, uwe Jesu. Angabi isikhundla Jesu. Kodwa kube nguye impilo. Ngoba lala sikhona impilo akusiye sikhundla. Jesu akasiso sikhundla. Asikho nalela kuyiwa khona. Let's not make him. Our positions. He is a God to be worshipped. Uma sitawuyengwa ngileti gici, itawusala. Sisale bakubita ngeligama lelikhulu, but you'll remain. Uyawuba sehlazweni. Ngoba kuyawuphela ligama le bakubita ngalo, uyabe nemuntu athi ikhalela athi ngisele njani. Babute kuthi usele njani mfundisi nathi. Sitawusala netikhundla tethu. Nyalo umuntu ukuze akhonde ucela isigici ngoba ubonile kuhambile uNkulunkulu kunetigici. Akukhondwa ngetigici la. Ngiloko sineka sesigicini sesiyacela babezibantu esithandazela u-empty. Sesiyacela make zibani. Uthandaza ungenalutho. It's because you have a position. Bathi labahleli lapha phasi bagcwele uNkulunkulu angeke bathandaziswe. Kwakusukuma umuntu with a gift amemete Jesu sehlelwe sonke angena position. Kwakusebenta tipho in this church. Nyalo kusebenta iposition. Where are we? Tawuzahamba umuntu aye etinyangeni awufuna iposition abuye esithandazele. Sigcwale emadimoni sonke. Kutawugcina kuthakathwana because of these seats. Wonke umuntu I need a seat. Unani na ukuhlalele lapho ugcwele uNkulunkulu. Hallelujah. Singayikhohlwa iJerusalem. Kuthiwa bathi bathunjiwe, they never forgot Jerusalem. Bathi ngeke siyihlabele ingoma lesiyihlabele eJerusalem. Ngeke siyihlabele in a foreign land. We can't. We can't join you. Nibe niganga nidlala ngaJesu. We can't join you. We know Jerusalem. Hallelujah. Libandla livumele live ukuthi aliholwe. Kuhola live embi kwethu. Uma live lisa kupendwe siyapenda. Uma lisi asihambe ngqunu sihamba ngqunu. Where are we? Uhambe ngqunu ngisho endlini ekhona. Phela that is a sign yokuthi uhambile uNkulunkulu. Kwahanjwa ngqunu engadzeni ngoba uNkulunkulu abe bese bahlukene naye. Kwaba ne-nakedness, there is no God. It's a sign ukuthi akekho God. Bathi bona seba-naked bazama kufuna ukuthi bembathe something baze basitwa nguye uNkulunkulu ngemusa wathi animbathi lokhu buyani into nembathisa tikhumba nembathani nini utowentani lana lobungcuni bakho lomngaka utowentani tosomisa la nawuphuma kakhona utibuka esibukweni ungakafaki lutho uthi uhamba ngcuni bo uthi wendani nyalo you don't even put on underwears. Inkinga levelile uthi umuntu avele nje emnyango angakasimi samjikijela ngesikhundla solidikoni wena akati lutho useba usengakalahli tintfo selidikoni selento atimemetelo akakhoni Monday akethi Tuesday akethi Wednesday uhlala kakhe akaze wakhi wakhumulwa wakhululwa wakhumulwa Lazarus kwasemkhumuleni leti bathu kufuna sibakhumule bakhumule kuqala before we give them positions. Usethi ugqoke tingubo telihlazo mina ngathi ngihlete enkonzweni ngigqoke isiketi sekwebiwa ngise ngithi into ngiyawuthenga esitolo wafike wathi lo lo make ngidakunika chip ngidakuphathela wasikhipha nge-back door ngathi ngisigqokile sengisinzile sengikhohliwe ukuthi lesiketi sekwebiwa kwefika mabhoza wathi lo lokugqokile you stole it. Ngathatha sketi ngagijima ngaya kubaba ehletha ID ngathi babe kunesiketi lengasithola nge-back door wathi uthole uNkulunkulu baba lolo lahlisanako hayi lolo wento ngingenelisele ngiqhubeke nekweba silahlile lo sila wena ungena nemkhiba yakho uvakala ekukhulumeni ukuthi unemkhiba salahla thina kuyakhulunywa kusilahla msugqoka lokhu msukwenda lokhu. Wena ngibani lona ukutshela ukugqoka naked? Hallelujah. Thitha umuntu angakasimi nekusima samnika sikhundla. Ube bathi uyambuka uyadidizela ebandleni wenta nasisi shaya right ushaya left kodwa selilida. Ulidani ungadi lutho. Lo sila they are not here because they know church not salvation. Nabefika ebandleni sikhonza sebemembili bebangekho thina kukhona into lesiyithole sayinambisa nabefika badilita lesitya nako basinike i-emptiness nabefika sebayahlabela sebasembili you can't say sit down usesikhundleni. Haleluya. Ukhanza kusakaqini nasezwini usengakade kodwa sesimethwesa umsebenzi weholiness. Akayathi nale holiness. Utasina sanentela imkhiba nimangale esontweni. Ngifika kulenye indzawo ngikhanza lomunye mina ngiyathumayelela but lomunye uhambisa kulamantombazana sithombe sekuba naked. Uhleti in a mission house. Utawuthini emantombazana atawuya kubani ngoba usethi ukuphi? Mission house. Noma ngabayamangala kusikwendekeni. Sikhuluma lelinye siphila lelinye. Nangifika uyeta lomnye sisi uthi sisi Queen kanje kanje. Ngithi mina yini ungareport? Uthi nobody listens to me. Ngiyajabula ukuthi bamyekelisa bathi hlala phansi mfowethu ngoba naye mazibidi. Ningadlali ngelibandla. Lamantombazana abona lo mdlalo Joe. Yena udlalako ngiko labaningi le youth. Ithi nayibona lo mdlalo ithi kuyadlalwa kanti. Akudlalwa la kudlala yena lo. Mane unikwe isikhundla. Asimatwa anikwa ngubani? Hallelujah. Kuthiwa lapha ekuhlanganeni kwethu uma sihlangana noma sihlangana kulesithathu noma ka-youth ngikhuluma ngekuhlangana angithi i-youth inelihlelanga layo uyalati ukuthi liphelile nyalo awulati ukuthi kude ligumbi lebafana kude manje ligumbi lebafana angathi ke thina ukuthi lala sifakela la mantombazana sisakade igcine akangalali akangendi ukuthi umfana kude lomtshela kokuthi kuyaxutshwa kuxutshwe ematinyo na uyawulala Tawuhlangana nembila thutha lo mntwanethu. Ulukhuni umuntu lomdzala kuthi afundziswe ngoba kwakufuthi afundziswe ekhaya lugotshwa lusemanti. Lo munye akasatshele kusewunengikhaya. Angisengumnumzana. Kodwa umnumzana akazange afundise ngisho ukuhlafuna. Usinakahlafuna ubone lokudla kulakanyana eduze. Nakuthiwa ngeke athi make vala umlomo ngeke. Ngoba kuyacatshwana la funeka abheke phasi angabuki la lamalakanya lavelako nekudla. Uma iphelile inkonzo yenu youth kusho ukuthi kude nale convention lesikiyo. Kuneye girls only. Uqedile Sathane. Sithe uthi let my people go. Afuneka isikhonte nyalo, funeka sibe normal. Phuma wedwa, phumele eshashalazini uthi ngiyakholwa ulimse Joshua uthi mina nebantu bendlu yami. Bantu bafuna kuwa nathi. Phuma ekhikhini lemuntu. Ngibonga ukuthi ngalilandwa liva ngizange ngilandwe ngumuntu. Kuthi utawuthi wami lo angisiwe muntu. Hallelujah. Uma sihlangana asente abantu bahlangane naJesu. Lokuthi kude tinkonzo itawuphela nelabo sisi. Uthi lo munye angiboni sisikhwini ukuthi kwehluke ngani. Kwehluke ngani le youth ne girls. Ngithi mina okay seyilida le. Kodwa kade. Uyabona kusihlwa kasi utawuthi stop. Ngoba uhlete ekhaya yena lo silayithini. Akayati nje lesihlanganisako. Hlalani ekhaya njengami. Lapha ku we have a youth lehlanganisa girls and boys. We have girls kuze batigcine emangcwele. This is a character building place. Uma ngabe sakhiwe i-character sidaba imidlonja yabazalwane. Umzalwane kubuhlungu aphathe into le-valuable kodwa yena ahamba ayiphethe budlabha. Kufundiswa ukuthi what you are carrying is valuable. Even your character must show ukuthi kukhona into loyithwelile. Hallelujah. Lo Jesu lesimkhondako ulindzele thine maduma ukuthi sim introduce as a perfect God. Hallelujah. Thine labafundisi sabakhanza they introduce our God ukuthi this man is a man of power. Sihamba siyamati kuthi nakuvuka tintfo I know him. I know his power. Ngihamba ngihitela ngedvana kanti ngijikijele emandla. Ngiround elikhaya lakithi kanti ngijike emandla. Batawuthi ngiyadlala kana I'm not joking. Things are turning upside down. Hallelujah. Uma ngabe nyalo kufike ukuthi ngitowuthi njengoba amusho Solomoni, Solomoni wazama konke. Wazama konke kwemhlabeni leli esikufunako. Hambe ufunza Ecclesiastes, wazama konke washiya God. Ngoba education, career, everything without God it is useless. Wasekugcineni asashiye the right pillar wathi it is vanity. Nawe insindiso ngoba ushiye awukathathi iphila uthi ayikho insindiso. It is because awuyati iphila. Hallelujah. Kuthiwa umuntu lomusha angagcina kanjani? Cela silifunze ke lelo. Psalms 119 verse 9. Kunetintfo leti sisimo sethu leti ma pillars of kukholwa. Uma singatendi letintfo ngeke size sisime. Noma singajoyiva kaningi. Tawuphuma sigcwele umhlaba. Cela sifundzele lo ngafundi. Psalms Psalms 119 verse 9. Psalms 119 verse 9. True joy. How can a young man stay pure? Only by living in the word of God and walking in its truth. Only by Only by living in the word of God. Living in the uphile la izwini. Ungaphili ukuthi bathini bangani bami. Gcwele bangani yalo kodwa umngani wami uthi 10 sesenda kona even if it is ungodly. Qhubeka. Verse 10. I have longed for you with the passion of my heart. Don't let me stray from your directions. Uyathi ukuthi umuntu lomusha lolonga uNkulunkulu, uNkulunkulu uyasonzela. Ufuna nje usonzele bese uyativeta. Nakativeta uyatibona ukuthi I was ordinary. Kodwa manje khona into lesuper lengenile. And the joy ukuthi uve into lengasi natural ingene emtimbeni wakho. Inyakatisa uwedwana ungekho nebantu. Bese uyeva ukuthi kukhona into le unique lengenile. Hallelujah. Qhubeka. Verse 11. I consider your word to be my greatest treasure. Your word to be my greatest treasure. Uyathi ukuthi livi thina silifunza. It is not the greatest treasure, no, not even a treasure. It is not what we read. What we do is dancing. Hallelujah. Ubuye asho athi kwa athi lisibane. Lisibane la endleleni. Nawuthi uyahamba hamba. Ye thina kwakuthiwa nangabe bowuna boyfriend kulesitolo lesi nasuthola Jesu awusahambi ngakhona. So uyagega ngoba la ngekhathi lo muntu bomganile. Kodwa phela umalile ayikugega ungakasho ukuthi duh sesengikushiyile. Ngoba umuntu utabasi wami wena. Uyatshela umuntu ukuthi sengithole Jesu, hayi ngoba ngaliswa nguJesu angisakufuni. Sisonyiwe yong thina. Kodwa sabala ngoba kuthiwa mna joko lini nebantu abangakholwa. Yiko singakashadi labanye bebasifuna nekwakukhala litswana lithi I love this Swazi girl. Nami ngiyeva ukuthi ungathi umfana sowungenile. Kodwa iboshelwa joko linye nalaba ngakhulu. Ngehlulwa ukuthi awukholwa usidzakwa ngisindisiwe kanjani ndahamba ngihulisa sidzakwa. Ngasonywa liZimbabwean lithi I love you queen. I really love you. Ngalala. Sisonyiwe losila. Ngendlula ngasonywa ngilosinzisiwe. Ngaphinde ngasonywa linguza lase-Uganda. Wathi lolo sindisiwe. Phela la enkonzweni uphuma kini ute esontweni e-university bakusoma 724 ngoba kuyasonywana emvazi. Nase basoma kusoma umfana wakuleli libandla phindze kusoma linguzi. Uyasuka umfana wakuleli bandla kodwa uthi usindisiwe ufuna kulwa nelinguza lami. Ngiyambuta ngithi manje ufuna kulwelani linguza? Usenguthi sikhwini litokusoma ngithi mina yini umehluko? Ungumzalwane uyangisoma linguza alikholwa liyangisoma niyafana yekela linguza lami lingisoma. Some of you here kungena abantwana bathole Jesu mbamba bakhanza insomi. Akusonywana la. Lokusigcinile euniversity sasathi ukuthi bobhuti bethu noma sihamba ebusuku abasibambi ngisho nangesandla. Bathi labaqhamuka bakalamanye amabandla sivele sibone ukuthi impunga yehlathi. Asenzeli kulamanye amabandla we come back home to our brothers. Uma nenta nje ngeke nibathole bafati ngoba nithi khawundane te bafati. Batawuhambe babatshela bathi yinsomi le. Utawuthi uyakulo amanga lathi ungisomile mina. Uthi uyakulo akha athi na athi lona uyabatshela bathi uqala usuka la kithi insomo. Taba i-joke of the church. Ungadlali ngetimiso tale nkonzo. Bayasoma bemhlabeni nawe uyasoma. You can't occupy until he comes. Hallelujah. Kuthiwa livi lodla lencwadi uthola inhlakanipho kwendla titha takhe ngoba uhlala azindla ngelivi. Sibhekene netitha. Kodwa uma sidla lencwadi, haleluya, sithola iwisdom bese uthi noma ngabe besubona ukuthi ngase ngiyamthanda akubute godi athi utawukhona yini kulotshwala lomngaka uhlakaniphi uthi tsawu uthi uthi uyambona umbona saqhamuka athi I love you uthi Asengikutshele kusemhlabeni nangabe awulidli livi awuyitholi inhlakanipho wenda njani uba silima uthatha indlela le wrong. Uyeva? Leli nguza leli alisoma mina ngiya uthi godi thandaza ngoba soyalithanda linguza. Angithi ungasikwatela thina nasithi khafula lo mfana kodwa nakukhuluma godi uva kahle. Ngiyathandaza uthi hambe erumini yalo leli nguza. Angikaligani ngiyahamba kani manotsha. Manotsha ufuna ukukhombisa ukuthi ungenelwe buwula. Why do you want to choose Egypt? Kani ngikunike uthithe ngisithe wotani kimi nongene nikhathele ngithanda ukuphumuda. Thathani leli lami lijoko. Ufunelani kwesindwa? Ufunelani kuya kubantu abatakuthwalisa imithwalo eminingi? Nangifika erumini ngikhanza lingenisa intombazana. Kani kodwa utothi hlanda. Hlanda. Ngahlanda leyo yakho. Lethi lifike ngithi get out. Kuthiwa lodla incwadi uthola inhlakanipho kwengqatitha. Titha takhe. Ngoba kusuka gcwele livi liyakhuluma. Uma singalidli sitawugana sigqoke black and white. Sijole bafana bami sigijima nako konke siphasa imibhobho siyigijimisa siprofetha size si kuthiwe umprofethi wase-Assembly of God kodwa lo somana doesn't go together kuprofetha nekusomana. Silanze buministry sabuletha la. Ngoba kuministry singahlabela kahle athi umfundisi buya ngifuna kwakha nawe leli sonto. Akusonywana la. Kuthiwa likhanya endleleni yethu. Uma ungalidli tinyenti tilingo talendlela. Ungeke ulunge na ungalidli tinyenti tilingo talendlela. Utawupheka kusitshela kuthiwa ya mina ngeke ngikwende kuthi. Lapha kuthiwa sente izwi. Kungakho kuthiwa lapha siyafundziswa kunesifundo. Kuyafundiswa kuyafundiswa kubosisi ukuthi uphila kanje. Ayiqale esontweni useve thine ugijimise thini yani kubakini. Qala ekhaya. Waqala ekhaya Rahab. Wabeka wabangenisa endlini wabeka libhandele elibomvu. Bangena bonke. Asibangeniseni. Ngeke usingene sitazonda ngoba bakini zondana nabo. Qala ngebakini. Nawukwati kutala umuntu. Awufani nemlongakazi watala umuntu. Kungako labanye ukhanza bakhakhamisa abantu akadali muntu. Uyathi sike sehlelwa ngigodla phembabane kwefika lituba lehlela 1 o'clock mina nje kukhona sigaba lengingasathi kahle I was drunk ngoba kwakugijinywa wawusuhlede emsebenzini ubuka isikhathi uthi ilantshi ifika nini ilantshi ugijime uye elantshini kufike God in reality nithi niyefika ah suka inemandla lento nithi nifika nishumayele nje ishwana kusukuma umuntu athi ngahamba kadzeni kami ngisiteni ukuthi ngibuyela njani leli vangeli it is to take back lokwebiwe sitha thina esitoleni laliba ordinary bantu that's why babhubha sebafikile uthi lo mnye make sohambe 20 years kakhe watshela abantu abakhe emanga wathi hayi babe wena wenda kuthi nekuthi uthi ngoba bengingakukholwa ngikhuluma emanga ngaxabanisa babe nebantu abakhe wemuka wahamba wawakha kulenye ilocation for 20 years wefika mabhoza wawani wasinake efika wathi lithuna lakho lifuneka libe kakho wahlahla emehlo maka uthi kwangathi le nkulumo i-echoisha lathi indlebeni ngoba it is the word lesibane in our minds nasingabaniki bajayiva ba-blind ah. Noma kwacabanga lisu wathi kodwa nginto njani la nginto njani ngoba vele ngahamba kadzeni sengakha nemuti wamnika lisu umoya ongcwele wathi njengoba kulihlobo likhaba selinje hamba uyothenga likhuba ungena ensimini uhlakule wahamba wathenga likhuba waqonza kakhe wefika washaya ensimini. Mongcwele uyentisana. Washaya likhulu ekhathensi. Wathi uyabuka mkhulu, wabona imbila wenda nje. Wathi kunabani ensimini? Ngoba wasala yedwa for 20 years. Liyabuyisela lelethu, alehlukanisi. Wathi uyanga wahamba mkhulu wefika wahamba kancane ngelidondolo. Wathi efika wathi hawu ngilazi bani. Usitshelile thina kuwani wathi kuthi uthi ngibuyele kami lithuna lami alibe kami. Wathi mkhulu kwente njani? Wathi ngiyoxolisa wena kazibani. Ngicela kubuye ekhaya. Samngcwabela kakhe. Li-clean gospel ungalendi ngalendlela yakho ngoba ufuna wena ukuthi kuthukwe bazalwane bangenise emahlazweni. Asihlukanisi bantu la nemndeni. Uyawusibuta umndeni wakini uthi lona uqhomngobe. Niyamadlosa samgcina kadzeni. Uthi ngumdlalo. Lo mnye makabekholwa eziyona angumkhokheli wafika amabhoza kwana. Wathi ubefike wathi wena bogwadle ngumkhokheli. Wathi wayesontweni waphakamisa tandla wathi khona into lengiyitholile. Bathi udlala ngathi. Wathi kunento lengiyitholile. Lento lengiyitholile bengingakaze ngayithola la isono. Ngiko benginendele emahlazo. Kodwa ngiyocela ukuthi ngishiye bukhokhele. Ngiyelela ngithole lento. Asikalandwa ngumuntu la sila. Waqonza i-Assembly of God. Waqhamuka ngwesha wasambuthi utawufunani ngoba umkhokheli wathi ngeke bakhone kungigcina abanayo lento lengiyitholile. Ninani you have nothing. Nifana nalamanye amasonto. Beku-unique. Abesangayiva umuntu aphuma athi angikhoni, angikhoni, angikhoni. Nyalo kuphuma thina siyolanza sibise la. Haleluya. Wathi nasefika kubabe, wathi babe, babe bengicela ukuthi ngiyokhonta i-assembly ngoba le nto lengisitile yase-assembly. Wathi babe kulungile mkami anginankinga kusala ngingibhishobhi as long as uthola into le right ngoba ngihlupheke kakhulu. Sakhonta naye namhla ukhona. Wafa mkhulu wafa kodwa clean. Ayinesi indoda yakhe kodwa sibabe sengente konke konke sengiyahamba ngiya kulaba labanginika lento le right. Ngoba ngahlala kuleli lakho ngiyaqhubeka negwadla mina. Inemandla lento. You have weakened it. Sayenta yaba inhlekisa. Hallelujah. Sengidawuceda nkosi yami. Ngeke ngize ngawushiya lokunye. Kunye lengikulandzile i-personal ministry. Seva uNkulunkulu ngaloku lonako. Uyathi ukuthi i-ministry yakho ithi noma ngabe sawulimele kukhona lokulimatile uthi uhleti ivuke la ngekhathi esiswini ikhulume la ngekhathi imemede la ngekhathi ithi ungawukhohlwa lo muhla sawukhohliswa nguzibani abekhona yini uvuke usidlayidlayi bakubona ubuyele enkonzweni. Asiyimaintaineni lama ministries ethu. Asiqhubeke nawufika ukusihlabela hlabela. Ungathi kutawuhlabela i-praise team kanti kodwa ubeke liculo kuwe. Seyiyahlabela i-praise team ubeke liculo uyathatha sathane offside. Thatha yonke inkonzo. Let's maintain our ministry. Hallelujah. Lapha kuthiwa Nehemiah waseva uNkulunkulu through her personal ministry. Ngiyayithanda lento yaNehemiah ukuthi wahamba nemadoda wathi wena ngiloyo wabuka nalo wakhe elibonza waliqoqotha nalomunye wabuka luphi lwakakhe waliqoqo but sakhiwo sona sabe senyuka unit. Uyabona uma ngabe lento beyingasebenza ngaletiphiwo bengeke sifanane hayi ngetikhundla. Haleluya. Kuthiwa lapha Nehemiya yabakha bakha bakha naloyo nasebasho bathi lona bakha nalo wakha luphi asakhene enkonzweni madoda. Uyathi ukuthi lokunye phela sibe sesidiscourage ngilele sikubonako sathi yehlelele. Buyelani kuma ministries enu and build the church. Let's go back and build the church. Sesiphelile isikhathi ngicela kugcina la. Amazwi omlomo wami nezizindlo zenhliziyo yami. Mazamkeleke Jehova dwala lami nomkhululi wami Jehova dwala lami nomkhululi wami amazwi omlomo wami izindlo zenhliziyo yami mazamkeleke Jehova dwala lami nomkhululi wami Jehova dwala lami Siphiwo Jehova Jehova dwala lami omkhululi wami omkhululi wami Jehova dwala lami omkhululi Jehova Jehova dwala lami Jehova, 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 Omkhululi wami. Jehova, Jehova, Omkhululi wami. Jehova, Jehova, Hallelujah. Ngitawucela kulesikhathi sanyalo ngitawucela umfundisi uvuko. Tawuta ngaphambili atasithandazela kubonga live laNkulunkulu. Lo tawutentela sinqumo kwekuthi as I want to occupy, it is not anyone who is going to occupy besides umuntu lothole emandla nemandla la ba subjective phambi kwawo. Awutendeli, but lamandla ngiwo la kuthuma kukhulunywa ngalamandla kokuthi akuniketa idiscipline, ayakulayela, akukhomba indlela, akuvule emehlo, ayende ingcondo ibe well balanced. Ingcondo yakho ayiqali ngalegcinwa ngakho, but iqala ngalekuqalwa ngakho. Ayaku-aligna futhi ayakwenta lamandla kwekuthi ube ngumuntu lophila impilo yaKristu futhi ube sesandleni sakho, ube fully controlled, udrive uNkulunkulu, awudrive ama emotions, awudrive imithetho yasekhaya nasebandleni, awudrive imithetho yelive, but you are driven by the power. It is the power that pushes you to act the way you act. It is the power that la kubamba ayabambana, akubambe, akwende, wende kwasembusweni. Ungenti kwembuso wasemhlabeni but kwembuso welizulu. Ayakushintsha kuphushe. Akuphushele nesekhonteni singakhonti njengoba live laNkulunkulu but sikhonte si under the unction of the power. Sikhulume under the unction of the power. Sihlabele under the unction of the power. Sithandaze under the unction of the power. Sithi noma site enkonzweni site nenkonzo singayo enkonzweni but we come full of the power because the power is able to transform man. Victory over sin, the purity divine, the power, the power, the power, the power, oh, the whole. It is the power, the power, the power, the power, the power, the power, the power of the Holy Ghost. It is the power, the power. The power, the power, the power, the power, oh, the Holy Ghost. It is the power, the power. Cela sime ngetinyawo xa uthandaza egameni likaJesu. The power, the power, the Holy Ghost. Amandla, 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 amandla kamoya, amandla kamoya. Sekungamandla, Yes, Lord. Yes, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Let me challenge you tonight. Open up for the Holy Spirit. Sisaya kuyawulala. Kunento lofuna ulale nayo kodwa ikuwe ukuthi uyivumele. Ikukhafulise tintfo ngoba le weekend ngeyakho. Vumela nje sakolala ikukhafulise tintfo. The power, the power. Akufuni sibe kule Assemblies of God le normal. But konke kukithi. Hayibo sikhathi sethu. Young people, this is our weekend with God. Funa uvuke nebufakazi lobusha ungabekwa tandla. Ubekwe ngemandla. Lento yasezulwini kubeke yona tandla ngoba na ubekwe ngiyo udaba nemehluko. Thank you Jesus. Sivale emehlo siyathandaza. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Uyasebenza Nkosi emkhathini welibandla. Uyasebenza Nkosi nakule weekend. Sibonga kuba nelipoint nawe. Sibonga kuba nelipoint nawe. Usemsebentini Nkosi ebandleni lakho. Angeke besafana nakuqala. Ngoba usemkhathisini wethu uyasebenza. Oh Jesu. Oh Jesu. Holy Spirit. Naba bantu labasha Nkosi lo profethe ngabo kule nkonzo. Naba bantu labasha lo profethe ngabo kulesitukulwane. This is the finishing generation. Ngibo labantu labasha Nkosi lo profethe ngabo. Basebenze Nkosi nakulobusuku. Basebenze Nkosi nakule weekend. Basebenze Nkosi nakulobusuku. Basebenze Nkosi nakule weekend. Singebakho uNkulunkulu. Siphambi kwakho. Siphambi kwakho. Phinza usebenze. Phinza usebenze. Phinza usisebenzise. Thank you, Holy Spirit. Siyabonga.